Nah, ini Darpel mau mancing ikan di kolam, teman-teman. Mari kita bantu cari ikannya ya. Nah, itu ikannya nampak. Mari kita putar-putar ini pancingnya. Semoga bisa ya. Ini gimana sih cara mancingnya, susah amat. Oke, tersentuh, itu ikannya sudah tersentuh. Mari kita angkat ke atas. Nah, itu dia sudah nampak. Akhirnya berhasil bisa manggang ikan.